Funa tikupasireni zomwe zachitika kumachinga komanso tacheza ndatula nkhani athu chomwe chayambisa kumachinga kuti phwanyidwe galimoto ya Malawi Congress Party. Takhalani popo kuti muonere ndondomeko yonse imene yakachitira koma osayiwala kupanga share, like komanso subscribe. Serema galimoto ya MCP imene imapita kupangisa msonkhano ku Malundani wati yenyambi yafika pa Serema aba yaphwanyidwa nimene mukuoneramo. It was almost new. Manthoki anditu aichita zoichitachita yetu wapalibo sina uja santhu ali osama even apa angaleka ndithu kuti atose engine mukuonera mchituzi munditu anthu alikilika apolisi adapangidwa kale fomu koma zovinawo sanafike bepo maloba kulamuliza tisi mapolisi ilibe galimoto imene athamanga bwere pano imene pakuthawe zichitika ndithu pa Serema machinga tiye kapoloma pano ino manena kuti anthu akamawuza mmati akunena kuti boma ndi lomwelo. President uja akantukwana mmati boma akunena kuti boma ndi lomwelo. Nanga amene aphwanya galimotoja akunena kuti boma ndi lomwelo. Nanga apawanamiza kuti ndi DPP chifukwa kumakuchini kumachinga ndiye kwa kuchimake kwa chicha kwa chani kwa UDF apa apawanamiza kuti ndi DPP anatuma anthu komanso kuti kutumako amantuma munthu atamuyamba. Ko basi pano pasalozeso chala ujeni chala chipani wina alise ndali ndi mkwiyo asalozeso chala chipani apa izizi kuteka kuzuchitika pa Serema boma la machinga anthu a MCP akutika anali ndi msonkhano mbali ya Malundani galimoto yangochoka kungodusa pa Serema police zafika pa trading center ka Serema basi anthu okwiya angoyamba kutulukira malingana ndi wina wake amalengeza kuti boma ndi lomweli sili kusintha opposition ndi yomweyi ndiye anthu akwiya malingana ndi zimenezo kungotuluka kumene analiko yamba kugenda miyala ya pick up ya nathawa then mmene mabwera noka galimoto akamene kaka kungofika tu galimoto imene itu basi anthu angobumbuluka miyala iyi amene amayendesa galimotoyo kungothawa kapanga paki pena pake kubumbuluka kunyamuka kumapita anthu kuyiphwanya galimoto yomweyo ndithu ayiphwanyirapi yonse yatherapi yonse apa kutekwa ayigawana zina munali mipando azulamo munali maspika achosa zimenezo kuchitika pompano ndithu pompano live lero pa 23 Sunday ndipo